Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Eh, ognuno l'ha da fa' chesta crianza, ognuno ha da tenè chistu pensiero. Ogni anno puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi' Vicenza. St'anno m'è capitata n'avventura, dopo di aver compiuto il triste omaggio. Maronna, si ce penso, e che paura! Ma po' facette un'anema e curaggio. O fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura. Io, tomo tomo, stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del trentuno. 'O stemma cu 'a curona 'ncopp' a tutto. Sotto na croce fatta 'e lampadina. Tre mazze 'e rose cu na lista 'e lutto, cannela, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba piccerella, abbandunata, senza manco un fiore, pe segno sulamente na crucella. E 'ncopp' 'a croce appena se liggeva Esposito Gennaro Netturbino. Guardannela, che pena me faceva, stu muorto senza manco nu lumino. Questa è la vita, 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero, s'era già fatta quasi mezanotte e i' rummanette 'nchiuso, prigiuniero, morto 'e paura annanz' 'e cannelotte. Tutt'a nu tratto che veco 'a luntano? Doje ombre avvicinarse 'a parta mia. Pensaje, Stu fatto a me me pare strano, stongo scetata, dormo o è fantasia? Ata che fantasia! Era 'o Marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano. Chill'ato appriesso a isso un brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa 'mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Dint' a stu fatto io nun ce veco chiaro, so' muorte e se ritirano a chest'ora. Putevano sta 'a me quasi nu palmo, quando 'o Marchese se fermaje 'e botto, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa d'uopo, quindi, che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia, e io nun v'avessa fatto chistu tuorto. Mia moglie è stata a fa' sta fessaria, io che putevo fa' si ero muorto? Si fosse viva ve farria cuntenta. Pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'ossa e proprio mo, ovvì, dint' a stu mumento me ne trasesse dint' a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Famme vedè, piglia sta violenza. 'A verità, Marchè, me so' scucciato 'e te sentì e si perdo 'a pacienza me scordo ca so' muorto e so' mazzata. Ma chi te cride d'essere? Nu Dio? Ccà dinto 'o può capì ca simme eguale. Muorto si' tu e muorto so' pur'io. Ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me, ch'ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale, Pasca e Epifania, ma t' 'o vuò mettere 'ncapa 'int' 'a cervella ca stai malato ancora 'e fantasia? 'A morte 'o ssaje che r'è? È una livella. Nu re, nu magistrato, nu grand'ommo, trasenno stu canciello ha fatto 'o punto c'ha perso tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto. Perciò stamme a sentì, nun fore stive. Suppuortame vicino, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e fanno sulo 'e vive. Nuje simmo serie, appartenimmo 'a morte.